Mba'éichapa ko árape jaikuaavemíta ñe'ẽjoaju ñemohenda Guarani ñe'ẽme jahecha upéicha reikuaa hag̃ua ñe'ẽjoaju ha'e ñe'ẽapesã térã ñe'ẽaty oguerekóva peteĩ ñe'ẽtéva mosãsumbyre. Las oraciones son conjunto de palabras ordenadas y completas con un verbo conjugable. Techapyrãme jaguerekohína kalo oho mbo'ehaópe. Ñe'ẽjoaju oñemohenda kóicha. Ñe'ẽjoajuteéva. Oraciones enunciativas. Ha'épe omoneíva térã ombotovéva peteĩ mba'e. Es la oración donde se afirma o se niega algo. Techapyrãme jaguerekohína moneíva Peru oguata pya'e ha mbotovévape katu Peru ndoguata pya'e. Upéicha jahecháhína omoneĩ ha ombotove. Ñe'ẽjoajuteĩ porandúva. Ha'ehína umi oporanduhápe peteĩ mba'e térã peteĩ mba'ére. Guaraníme ñaporandúvo jaipuruva'erã ñe'ẽpe hetãĩ pa ha piko. Techapyrãme jaguerekohína rejútapa ko'ẽrõ ohótapiko hógape. Entonces umíva ha'ehína oraciones interrogativas guaraníme oipuruhína ñe'ẽpe hetãĩ pa ha piko. Upéichave jarekohína ñe'ẽjoaju apokapýva. Oración imperativa. Ha'e upe ojepurúva ojejerure oñembotove oñemoñe'ẽpohý hag̃ua. Expresa orden o mandato. Techapyrãme jaguereko eju'ápe tereho anive purahéi. Upéi ñe'ẽjoajuteĩ potapýva. Ha'épe oñeñandukáva jaipotáramo ojehu térã nahániri peteĩ mba'e. Es cuando se expresa deseo o anhelo de algo. Ha techapyrãme jaguereko ahase nde rógape kame ouãnga'u che ru ko ka'arúpe. Ñe'ẽjoaju mo'ãva. Oración dubitativa. Ha'épe ndajaikuaa porãirõ jaipotápa ojehu peteĩ mba'e térã nahániri. Expresa duda de algo. Techapyrã he'i ikatúko ou mba'e ko'ẽrõ. Ñe'ẽjoaju momoráva. Oración exclamativa. Ha'épe jaipurúva ñamomorã ha jahecharamo peteĩ mba'e. Expresa admiración de algo. Techapyrã iporãitereípape nde ao. Péicha jaikuaave ñe'ẽjoaju ha iñemohenda jaikuaave ñane ñe'ẽ Guaraníme aguyje enterovévape.